Hello, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ, 2021 hk'awꞈ December pa 19 nyi shinˉ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka nehˉ 18 te leh 19 hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ naˍ manˇ shehˍ laˇ peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve lehˬ, hpeh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, maˍ piˇ hto piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon te piˇ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ lawn hto piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Christmas ve awˬ hkui lehˬ, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ pehˬ a leh leuˆ ve yoˬ. Awˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ leuˆ ve cawˬ ve, ngaˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ leuˆ ve cawˬ ve, chi hk'e te leuˆ leh, a cuˉ yaꞈ kanˉ taˍ te taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ chi a, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ taˆ la laˇ k'o, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ piˇ ve, yawˇ piˇ ve, yuˬ i piˇ ve teˇ hpaˍ te ve yoˬ. Teˇ co e kuiˉ htawnˍ hk'aw lo geh ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'aw leh awˬ hk'awꞈ k'awꞈ shawˍ yeuˉ piˇ ve, awˬ hk'awꞈ maw jaˇ ve teˇ hpaˍ k'o teˇ hkoˇ teˇ hkoˇ shawˍ yawˇ piˇ ve, awˬ hk'awꞈ i ve teˇ hpaˍ k'o ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kanˉ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ kaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ taˆ la laˇ k'o, htawnˍ hk'aw chehˇ ve htawnˍ yaˇ teˇ moˍ teˇ moˍ htaꞈ hpehˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpehˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw hk'awˇ dawˆ paˍ, shu mawˇ hk'awˇ paˍ, chaw a tiˉ pehˍ paˍ leh awˬ hk'aw leh shu a nyiˉ behˇ paˍ, chaw luˬ kuiˇ chaw chaꞈ chaw chiˆ teˇ hpaˍ tiˉ maˇ oˬ ve hpehˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ fiˍ yaˇ maˇ kanˍ leh geh ve i ve chaw, dawˬ leh geh ve i ve, awˬ hk'awꞈ i ve chaw teˇ hpaˍ g'a ponˬ laˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ma miˬguiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ a yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, yawˇ kanˉ taˍ te htaˇ, daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na ponˬ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve kaꞈ, Saˍtanˍ hpehˇ tiꞈ taˍ ve, hawˇ tiꞈ taˍ ve, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh paw la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas ve awˬ hkui lehˬ, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve amnesty le, amnesty teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ, teꞈ chiˉ g'awˬ tiˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˬ nawˇ nawˇ te hpehˇ piˇ ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 18 leh 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 61, 1 leh 3 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to bon kanˉ te chehˇ-oˬ. Naˍzaˍrehˆ venˇ hpawˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ-e leh, shinˉ nyi htaˇ bon yehˬ lo k'ai leh, shu Liꞈ hpu dawˇ teˇ maˬ yawˇ htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hpeuꞈ g'a ve chi, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 61, ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ yawˇ g'aw peuˬ htaˇ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hk'aw biˇ la ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ anˇ jaˇ leh chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yawˇ maˍ ve htaꞈ na sha jaˇ htawˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chi pa taw yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ ca leh, yawˇ chi Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo g'a hpaw tawˆ-e ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ paw la, a shu yawˇ uiˍ la kuiˬ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ venˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ la kuiˬ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ ve awˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chehˇ leh uiˍ la kuiˬ venˇ lehˬ, Naˍzaˍrehˆ venˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ venˇ lehˬ, venˇ lonˉ venˇ laˇ maˇ heˆ, venˇ yehˬ ehˉ te ve hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ oˇ kaˬ lo uiˍ la taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh chehˇ leh, oˇ kaˬ lo laꞈ shaˉ maˇ te ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ e Maˍriˆ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, uiˍ la taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi yawˇ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi a, Iˉsaˍyaˆ leh ka naˉ ve 61 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve peuˬ ve leh yawˇ chi ve yaꞈ nyi yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve, Oˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, oˇ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw suh, awˬ kaˍ awˬ nu hk'aw suh anˇ tuˬ te ve hk'e chaw kaˬ lo kaꞈ anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi anˇ tuˬ oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te taˇ. K'o k'o, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma ca la ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve chi aˬ htoꞈ ma ca te la ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo awˇ maˬ awˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngeh chaweh ve hk'aw teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le, good news for the poor, good news for the poor. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha hpawˇ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ haˍ g'awˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ geh maˇ gaˬ la ve kaꞈ, awˬ yanˇ aˬ laˬ hk'e awˇ ha hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ la-oˬ ve pa taw, co ha hpawˇ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ paw sha ve chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh te toˇ ve chaw 100 g'aˇ k'o 90 g'aˇ cawˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ haˍ g'awˇ laˇ k'o shu maˇ shawˍ caˆ, haˍ g'awˇ laˇ k'o shu a yiˇ maˇ taˍ, haˍ g'awˇ ve chaw a shu chaw tehꞈ maˇ shawˍ. Yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ naˉ haˍ g'awˇ ve chaw k'o shu a yiˇ kaꞈ maˇ teh, maˇ k'aꞈ maˇ shawˍ caˆ. Hpu shi cawˬ ve chaw k'o taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve. Yaꞈ hk'aˇ haˍ g'awˇ ve chaw k'o saˍ laꞈ hpehꞈ kaꞈ shu a yiˇ maˇ taˍ, a yiˇ maˇ teh. Chi hk'e ve awˬ chi oˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ hpehꞈ ve. K'o chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh, a yiˇ maˇ teh laˇ k'o, oˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw te hpanˍ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ htaꞈ te luˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haˍ g'awˇ jaˇ leh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw shawˍ baˬ piˇ-a k'o, chi ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve hk'e tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e chaw chawˇ chaw maˇ g'a shawˍ baˬ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve k'oˆ chaw mawˇ jeˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, yehˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, chaw yaˇ maˇ te tawˆ leh laˇ k'o maˇ k'awꞈ heˆ. K'awꞈ te tawˆ ve awˬ k'awꞈ te tawˆ ve awˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a maˇ paˍ-awˬ g'a maˇ jaˇ leh g'a i paˍ-awˬ g'a i jaˇ ve pa taw, haˍ g'awˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, haˍ g'awˇ ve chaw awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ yuˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chawˇ chaw ha k'aˉ daꞈ tuˬ, chaw chawˇ chaw awˬ hpfuhˇ teh daꞈ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo oˉ k'oˍ nyiˇ caˇ baˆ caˇ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ chi ve htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ pehˬ caˇ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw anˇ tuˬ hpehꞈ leh hkaoˍmonˇ hk'a miˇ hpehꞈ la ve kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve k'oˆ ve chi, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh g'a taˍ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le geh lo caˇ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ geh cawˬ ve caˇ tuˬ lehˬ ngaˬ awˬ pon ceh yoˬ, shu awˬ pon maˇ heˆ tehꞈ oˇ hk'aw te shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh pehˬ caˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh ve caˇ tuˬ neˉ-aw, chaw chi ma htaꞈ pehˬ caˍ ve law tehꞈ shiˍ htaˇ, ngaˬ geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ, yawˇ geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la leh, liꞈ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve, ngaˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, chaw yaˇ geh lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, te tawˆ ve maˇ lawꞈ leh maˇ heˆ, mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaꞈ ve maˇ lawꞈ leh maˇ heˆ, pehˬ yehˇ ve awˬ hoꞈ maˇ shuˍ daꞈ-e ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Pehˬ yehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ-e ve pa taw, g'a paˍ k'o g'a maˇ jaˇ ve, g'a i paˍ k'o i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Pehˬ piˇ ve, sharing, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ, teˇ nyi shehˆ nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ peuˬ ve, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ ve, shu htaꞈ caˍ piˇ ve, teˇ diˬ cawˬ k'o teˇ hkoˇ liˇ piˇ ve, teˇ hk'ehꞈ lehˉ cawˬ k'o teˇ hk'ehꞈ lehˉ k'awꞈ hk'ehꞈ piˇ ve k'oˆ ve awˬ liˇ chi ve chi, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ nawˬ k'oˆ piˇ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ teˇ ceuˬ lo sheˍ, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, paw sha ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e kaꞈ cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ g'awˇ chaw haˍ g'awˇ yaˇ piˇ miˬ maˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chaw awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ teh leh piˇ puiˉ la tuˬ awˬ pon, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ g'awˇ ve chaw maˇ cawˬ, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ hk'a bvuhˆ g'a caˇ g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ laꞈ ve haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ lo kaꞈ lehˬ paw sha la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hpehˇ tiꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpehˇ tiꞈ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ lo awˬ tehˬ na hpehˇ tiꞈ taˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehˇ tiꞈ taˍ laˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ yawˇ hpehˇ tiꞈ taˍ ve, hoˆ tiꞈ taˍ ve, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ yawˇ yuˬ tiꞈ taˍ maˇ hpehˇ maˇ ponˬ g'a. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 8 ka naˇ 31, 32 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve lehˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ yuˬ tiꞈ taˍ ve chi awˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'o, Luˉkaꞈ liꞈ 19 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ hk'a shuˍ naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htehꞈ hk'awꞈ ve g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw ponˬ laˬ htaˇ, ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, shu geh ngaˬ maˇ g'a, shu geh g'a cawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a yuˬ tuˬ ve, leh awˬ leuˉ kaꞈ yuˬ tuˬ ve, yawˇ mawˇ tiˉ k'oˆ ve, yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve nyi ma teˇ maˬ te leh awˬ hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ ponˬ tawˆ e ve yoˬ. Oˇ, teˇ hkuˇ hk'a gaˬ yuˬ tawˆ leh haˍ g'awˇ yaˇ pehˍ piˇ-a. Shu a teˇ pun heˍ caˇ jaw k'o ngaˬ awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, hpehˇ tiꞈ taˍ ve, hawˆ tiꞈ taˍ ve chi htaꞈ ponˬ tawˆ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve chi awˬ baˬ hpawˇ lo hpehˇ tiꞈ taˍ laˇ ve ceh tiˉ mehˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hpehˇ tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ mawˬ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e taˉ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve chaw, co ha hpawˇ mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ, co ha ve mehˆ shiˍ k'awꞈ hpaw la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nyi leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve, bon yehˬ lo k'ai ve, chaw mawˬ tuˬ awˬ pon hpu taˇ hpu htiˇ lonˉ teˇ hpaˍ keu ve, chaw mawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te ve le, chaw mawˬ kuiˬ lo caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ te ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aw lo te maˇ jaˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve laˇ k'o k'o maˇ heˆ. Awˬ mehˆ shiˍ nyi nyi tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o chaw chi teˇ hpaˍ co ha mehˆ shiˍ maˇ hpaw. Oˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tawˇ pa haˉ k'awꞈ te maˍ laˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve. Hpaˍriˍsehˇ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ teˇ shiˉ k'o hk'aˬ nyi nyi caˇ tuˬ ce ve, 10 pun teˇ pun hpu taˇ hk'aˬ hk'e te ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, oˇ venˇbaˆ yaˇ hk'e le ngaˬ maˇ te pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ leh, bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ kaꞈ chiˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ jaˇ leh nyi ma pui htaꞈ htan leh, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve, chaw chi nyiˇ g'aˇ bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi a shu na tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu na ve le yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ. Hpaˍriˍsehˇ hkawˇ G'uiˬsha na ve laˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na ve laˇ tehꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na ve. Oˇ, co ha hpawˇ mehˆ shiˍ hpaw la, oˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ ha chi hk'e te htehˆ ceh maˇ heˆ law ma. Chaw yaˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai htaˇ bon lawˬ htaˇ, bon lawˬ ve chi g'a ve law k'oˆ ve, chi hk'e ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ le. Co ha hpawˇ mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpaw taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ mehˆ mawˬ la tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ mehˆ mawˬ, mehˆ cuˉ ve chaw mehˆ mawˬ la tuˬ ceh tiˉ mehˆ, co ha hpawˇ lo maˇ mawˬ puiˉ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve yehˇ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ liˇ maˇ heˆ k'o heh puiˉ hk'aw ve awˬ liˇ le, jungle law maˇ heˆ k'o jungle philosophy, to nuˇ to shaˆ ve awˬ liˇ, to nuˇ to shaˆ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ htaꞈ ca hoˆ zuhˇ la ve chi htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ ve awˬ liˇ k'oˆ ve chaw, awˬ g'aˇ uiˍ paˍ k'o awˬ g'aˇ i ve htaꞈ g'aˇ caˇ ve, ha k'aˉ miˬ maˇ shiˍ ve, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ miˬ maˇ shiˍ ve, mawꞈ paˍ lonˉ k'o mawꞈ yehˉ caˇ keu-a ve chaw, k'awꞈ peˍ keu-a ve caˇ keu-a ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawꞈ paˍ lonˉ chaw k'ai leh, k'ehˉ lehꞈ ve hk'aw lo g'aˇ caˇ ve, mawꞈ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ chi hk'e te ve, oˇ ve hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw k'o, awˬ g'aˇ i ve chaw htaꞈ g'a caˇ ve, nyiˇ caˇ ve, baˆ caˇ ve, fawˉ mehˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 8 ka naˉ te 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ yawˇ bon yehˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ tcuhˆ leh laˬ ve yoˬ. Chaw e Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ k'o, haˉ pui g'a baˬ pehˍ tuˬ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Ha k'oˆ k'oˆ ma, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ k'o, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve k'oˆ ma, nawˬ g'a daꞈ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ g'a liꞈ hpu maˍ chehˇ, bon maˍ chehˇ pa taw, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ na ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Teˇ hkui teˇ hkui yawˇ htaꞈ k'oˆ tcuh ve pa taw, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ pui haˉ pui shiˍ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ taˍ leh, oˇ yehˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ laꞈ sheh hk'aw kaˬ ve haˉ pui shiˍ htaꞈ hpeh teh-a leh k'oꞈ-e peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bon liˇ shiˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nyiˉ tiˍ leh ciˍ yanˍ tuˬ fawˉ mehˍ tuˬ te luˬ tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi. Yawˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma ve le. Yawˇ ve ha k'aˉ ve leh yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, chi hk'e le awˬ liˇ laiˉ ceuˬ ve nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ taw g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve Christmas ve awˬ hkui lehˬ, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Amnesty k'oˆ ve chaw, အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ လွတ်ငြိမ်းချမ်းသာခွင့် teꞈ chiˉ kaꞈ hpeh tiꞈ taˍ ve maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, hpeh tiꞈ taˍ ve chaw htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ, mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ tuˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon chi hk'a biˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, nyi ma co ha hpawˇ lo maˇ k'oˆ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ kaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ chi k'awꞈ caˉ leh hto piˇ k'ai tuˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh, yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha ve co ha teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ ve sha taˇ, hpeh tiꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ, mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ tuˬ leh, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ g'aˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ ponˬ ponˬ hpehˇ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kanˉ te tuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e teˇ nyi ma ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon yehˬ hk'aw k'ai bon g'a lawˬ ve, Zoom awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve, online awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve, hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo chehˇ leh bon g'a lawˬ htawˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha kaˇ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tuˬ, bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le leh, g'a kaˇ g'a na g'a henˇ yuˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu hk'a biˇ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˍ leh co ha awˬ bon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo ca k'oˆ maˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi yoˬ. Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ, ngaˬ hui k'oˆ paw la peuˬ ve, mehˬ jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw la peuˬ ve, kaˇ jaˇ ve teˇ ha htaˇ yoˬ. Mvuhˇ naw yaˇ htaꞈ laˇ chehˇ ve, Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo, htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw la Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ